Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аус ауеит адемографиа, арепатриациа, акультура, аҵарадырра, аҿартә зҵаарақәа, амилаҭтә традициақәа реихаҳара, жәларбжьаратәи аимадарақәа рырӷәӷәара ахырхарҭақәа рыла, иаҳҳәозар, ани амаалықьи. Ахшара дзауз ан лысаби иааӡараҿы лхы иалырхәаша амаҭәахәқәа рыла деиқәнаршәоит. Аԥеиԥш. Ахшара рацәа змоу аԥсуа ҭаацәарақәа абзазаратә маҭәахәқәа рыла ацхыраара рынаҭоит. Агәамч. Ҳтәыла ақыҭа школқәа аспорттә ԥхархәагақәа рыла еиқәнаршәоит. Агәыразра. Зсоциалтә ҭагылазаашьа хьысҳау ашкол аҵаҩцәа ацхыраара рынаҭоит. Агәабзиара. Ахәыҷқәа ргәабзиара ашьақәыргыларазы амедицинатә цхыраара ҟанаҵоит. Атеатри ахәыҷқәеи. Уи азкуп Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә ахәыҷқәа Аԥсуа драматә театр иқәнаргыло аспектакльқәа дырбара, ҳтәыла аҭоурыхтә ҭыԥқәеи аҭыԥ ԥшӡарақәеи рҭаара. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны хықәкы хадас иамоуп аидгылара, еснагь аҿиара амҩа арҭбаара.